Hono kuruabu ngakiro uyo ngakirisi. Kambona kimama agenda. Aya umie tare kiraisi. Tomato ibe. Ai Temi ngobina kwa ibere tuana. Utahuti gai. Iyo temi darenge school. High school gose Polytechnic. Okay. Na chitu kora temo ugumastini. Ora fundisi gose na chianga na cherera. Chianga kumina gwaka bante. Ebichara igama era. Ebinteriga usina waka bante profen yechi. Na ariko rumeta bantu bakuye gento mune kiye gitega na ne wino bagitega gose arafundora ga baitetiga ngira na erikara. Chinkere na ariko tabona tatengere na kiya kiga yangendo ro. Oya ndama yana kieke. Bono bari kuya kana. Yes. Kagenda kinakora kamutinya kamoiga. Akamo. Bono menyete na mama toritueka. Mama mino kwa karuri wende Polytechnic. Bona akanyire imerende senkamenya. Kamenya bona. Okay. Bona kinda imega. Eitiri wiki ibere. Ngakirwe simu. Yes. Ngaro. Mwete mama mimi nachonya accident. Yeah. Kanyaga amachanya ya sukari egatiro. Yani ngende yambo atega kabayiga. Okarango kuore na kurepi. Abori na kinga kiaumia. Abona mama arare rende tinko nya transport. Ngari na no roche ya maisha arire. Ngatebona na kingoka. Na kiyo okora ga kimamo minto ga kina no roche. Ngina mondo kabisa. Kaigwo koroko kobe. Hani amanyinga kabayiga kanyega yani ende iwe. Chicho kori yo monda go sibe no nenda ka unda konyora abora pi. Katebona yitero. Tianga kesi. Akesi. Ngwakira ngo kanyara mteja. Obe. Mama mino siriri. Okuri. Ngwakira mama ale mteja. Ai. Ngakateba bono byabere bobe. Hani. Time to senagire gete singe na tabuke tasnini ga na chitego stoka. Kanyara yani mbwate skari ya. Ngaranye mena aro. Tuwobochi. Okweri bona ninko ngaine ga kiseke. Esukari ngomonu na tabuke kanyara ndinsa abantu baichira abuga. Nganyo skali eri munu gaiga yendembekeirwa yendera urabona okuwagireka nabo nkagirete nagirigitara usto kuna stoga time tata na kinda kwana hono kuruabu ngakiro uyo ngakirisi kambona kimama agenda na aya umie tabekira ICU tomachiri buibere ICU anyene tomachiri buibere ebitabu mbire binte bakugoranya gitari ende ya Mariogo igogo nto igogo onyakolikirwe getabu barana chari toma nandi mongino tamanyikani asako mbamu manyete nandi bakorambori ngayari nkaraba eresera yinde bona chema abwaro mede ukaraneke nuko bakenyoke nyorekia yeninga nyorekia ya saru yanga yayo nereye ngora twaro borere bwo komana kwa twara okabaresa okabasiri family kama taipa ke gasia kwa ngonyera mama tapo asini natamba M-Pesa pin yara kimsimi ya mbabu atar bonde ndemo tikiaga accident sisi ya uchari yate nero njanyora accident yaye no ngabwatanga sababa sani gabure mie chika chiri bibere onde ananga no 20 ngachanga kabiri butatu ngatomera 2500 kabatomera omaete ninkikiara uno kabane pona sio kajwe soda bakonyere baki maete ninkikiara tekorwa ngochi waka kora wisimisi teri gaso wakati mama ukure bana basinyiro gontebi ngata mama ukure basindi gontebi tikana ndente manko ankare banti ankare mteja akira bire chakie bigosi akitiga akinga kunga kena katera narire bono osoka tefu mimi atani chirabde chiaba chinke ngata tinga chiaba chinke ngata yo korora abantu aba chibasi chige dai bakori kurende echa bakori kurende chiaba kora ichokorusi ndate ndabona echa gosi igari bakamenda bakatebya ichinchisa ini mente chindi batire koliko sesi yabo mteje stima yanda nayo no naba samaria yaga kitigabanya kuri bankonyere mama tiende ngai na namba yande ndo stima iti ali namba ngaki bakwarte bakanyora na yekina kigento nako kwete mama mino nyora achari bona ina esimi ya sirra nsigente geta kai baru namba abona wacha mwebori amaswali after naba tomire chibesa kai baru namba ya abana abantu ntamanyiti ngente getanga namba ina nyagwa eke usiba ukwana usexwahili abankwani te Kiswahili ditangana bona kerna atuma chibesa ekaba mteja mbura
ngache bono ngatenya gitari nonya gitari mbante bagotebe na tole timbole ore nacha mamomi na aranyore besa arashugulike ite gitari baadaye baadaye tinje tukobona nyenya gitari gitari ko manyenya gitari nabona ari ngwa kile na ne pigipigi ngende bakoro ndebe oswake none ne bagenda ngone mamo oisire gukwa chize chiani obongo bukarasi bukale mamomi mamo aitonyore tina bese ri mamomi tinyore ti mamomi to ndangarira tv ko ngate bono na kingo ko watomire 2500 chiachira obeire mteja tima itinki kiapa muntu oritanga ntimo manyeti bona achaki kunga yarusi namba yani nyegitari kibali mangana muna irende gabona inoro bona basani bagacha bakanza ku ngadi baisiga bakonte ya tekerera kabaiga nini abo kwate stress ni ndengere tiga itukie tene ni mutuga mune mirongo ya masinchorere iga tiga yozi mirongo ya masami no chiatene na etene ine kabisa yani amata ya mono nyuwete nga akoruroka omorero bwagete imiga ama kurungu chikotenna nanyegeri okonyegeri guga yani ndiga na moko yo none simyoga kinko bwate na banko ligi kapambe no roche ta ukomata iga yo kapamba obwate tiga okatama chibesa chinyiri ko bwe kapambe ya aina gotiga aina mayangoki hani ona kero umumure gitagachaga ntebi nero tomire message yogatebunga omwana omwabore school oibeirwe box usinari na kikeri atome chibesa tukubori yaya tiango turigire nambi moito chikogire nambi tukanyane chikawekana nande rito wakatanya rere mteja chibwekaine chionsipiga kakunga kenda bono ngateba timbuati kende mabuta timbuati always timbuati no chingi tawe skitobani na nchiga buninga netingi ya kigente ke ndanyora tinda ikerasa alingo kigora bona ebesa yaburi onyago practice yegas bose yo kore wono namanyire gotumira 2000 chiachi 500 ugatamba ko 500 igoro gosire arafu nande gabu aba embere nakonyo nkoiranini wono tiganda aboli oyo tomerwe kwerende yo mwana mwabo nabwase mwana mwabe skuru ekende omwana mwabe nalinge skuru akinta time skuru mo mromi no tachiti kubonera na kyako rukunge mromi nganchi no mwalimu ngwake simi nchi no mwalimu kubori skuru ki ya karate keranda agotebe mo mromi no esanduki ya asiri kubone ki sanduki gusira kure domu ngaya igugo ne bitabu bya embi mbiyo tomachibes tumugurire irengera sabitu tatabiri wigo bone ndakisabu yesa kirenge kone atomichibes tukarengerera bori isanduki ne kiko ibukuru skuru ne chinambe chiabwekanire exactly chiabwekanire mogwa kateri ko sala kini yana bagwa kayaso Naichwa no kina nato beti besa iga after few minutes then 10 minutes. Ndio takiria ele tandi asomete. Tinji tukonye kurigire lyaro gusiri tandi asomete aba timinya kunyera buyeiga. Lakini mtu atumete igo mete liliane na ngombo ari ngororo. One eventually mo akora na kiete. Mumete to asito kataba ya ichi conman chika. Twatete twende tubasoera na kuko basoera ngai abantu basafari komire baba turaki bari gasi bari twa twatete bugenda ntuchitogambe na batutegerera tai baka rero mwanya kugamba abatutegerera abo safari kwa mwachi to sene CID twachete baka rero mwanya bunga ki babwante baende safari kombora 2500 chanchi karagera chikagenda igo yonde na chancha rugete yete tugwaka moni sina bachichi abekata no twarenga ana ubancha bono uka ntanga fugwashite konyora mama mine system mama kumbe simiaye agasasi gachite chimurika mwisi gagatonya sasi likabe bomb ligachindiriko koti ligate mama wiki mbiri igare muteja ale muteja anko kumbe nera chitaka ibirwe sima na mama mine kerale muteja takoliya se igakya koli ere bono maite no chiwiki echibe nera nagento nyakondi nchimbu ate stress yana simbu ate uchingwa ke chinyu namba bono nteba na kibwato teba na bana bakora bono tiniko bwato bono sikira kunikere message yagantenga nche mama mino kwana nali nashite kubwate acha kole moga tewa mama mbiari kumte mama haro nkyotara kubwate simito wakire ngamte yaye iguigu munere ngamwara sere story bo kamte yantu bakanga ke aya gakinje mbiyande simya achitega sare kali sasi dididi achiteli kabota igo likabota ligate likabe bomb orochibo na sare 2500 mama tabwate gasasi kamya ine kamya likabwa nali kumugore
lakini gaki abantu baminto boibine gente kebe nene ntogenda tokosemia abantu munanaki kabachoncho tobasa koibe na kitoko bateberti story bune chomanya next time gokonyera such an experience kwa manyana naki oyo no kanaki oyo no moibi automatically tuli ko entertain igabana baminto. I hope twanyare ko basemi nendonye ko bwate story oratake gotweresa ya buna kwa beire kondo gose kuangainiru gose kende yose kwa koreiru contact like comment insabu ntonyare ko feature your story erinde togendere gokonya abantu taribo igo please tokubasaba mo like a video mo comment mo share till next time bye. Abakusiba mtoko chinkonganye nabakwani ngambe amore samare tankoro Christine Gesare ime ya Gusi Nation TV ndo Kenyabonye na chirege gakubatayinga abakusiba mito to watch tuki staipu isato entangani neyo yomotu eyakabere chire chikomeraga aige igamnondo chinakunire igaga naga ige alafu neroro riri bakoroka nga NYS nywere ya sip mata ari roche mari mesosi no imenda tebon ntubono twanari tukuingire moyoka iriye igorari iga kwanyara abandi bayingirite ensa igora batigetere buye igo banyarosite buya kabisa lakini kogochikorigirire ya kabere yaga iga ya unchuire